¿Qué haces para vivir bien? Tu vida se nutre de lo que consumes. La nueva licuadora Flavor Stone Onyx saca lo mejor de tus alimentos para que estés al 100. Usa ingredientes 100% naturales en Flavor Stone Onyx y verás cómo te sientes al mejorar tu nutrición. Sus cuchillas recubiertas de titanio evitan la oxidación de los alimentos y su vaso con tapa te permite llevar la nutrición a donde quieras. 2 años de garantía, 7 funciones preprogramadas. Nueva Flavor Stone Onyx, la licuadora más saludable de Flavor Stone. Las licuadoras más queridas de México. Precio exclusivo en coppel.com.